Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bamme zinai keramkeu zie 12 dam mai ge Russia sipai ne nchi chi ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bamme hezie lang hedai teset chang di de lei. Russian Defense Ministry ne sa ze penui ne Ukraine kedei gu gutbe ge Ukraine kedei gu hereimeru ramme tew nsia dibe ramme aircraft, herei geri limbe hekan 29 nai, geri limbe helicopters 99, herei geri limbe nai geri dibe kamsia dibe hereimeru anti-aircraft missile system 403, unmanned aerial armored vehicle, herei limbe geri poine 401, herei geri dibe tank nai herei geri ramme tew nsia dibe armored combat vehicle 1079 tew nsia di de lei ze kacheu lei. Zai ne Ukrainian Defense Ministry ne sa ze Ukraine sipai ne Russia sipaime du herei gene kapsen ibe mina 19,500 sime du kapsen de lei ze sa lei zai Russiame gu herei geri dibe tank 732 nai herei geri limbe aircraft 157me du kamsia tu ni de lei ze sa lei. Manipur kedei ge mâ pelam chimi ra kakethaime bau researcher ne cherry blossom mâ pa bang pezat kechibe nai kechamcheube new species kakethaipat de lei ze Marasam pau gai de lei. Aime researcher pelam chimi ra kakethaime bau ne aipau cherry mâ pa bang kechibe nai kechamcheube mâkiak zi hangge Prunus dinabanhuana ze mâ chi kandingme scientist Doctor Dinabandhu Saho du ngeutewbe tew ze cherry mâ pa bang zi hang ntak kai de lei ze kacheu lei. Cherry blossom herapa ze Japan kedei gu national flower lei kacheu lei zai ne aipau cherry blossom herapa ze Japanese samkie ne sakura ne Japanme hangge mâ kanchatbe liabe symbol penui hangge cherry mâ pa ne desibe nai hegei tenaibe pungwang lei ze num bam de lei ze kacheu lei. Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia ne zinai keramkeu zie 12 dam mai ge railangbe tew ze Hindustan Aeronautics Limited, India gene kateleube limbe geri pe zi ne Dornier Do 228, Indian first commercial made kacheube anui haimena du pungrui ze bam ra Mohanbari Airport geri limbe saube bam Dibrugarh gene Pasighat, Arunachal Pradesh ria pungrui ze bam ra hang lepat kai de lei. Marasam pau gabe sai sui ze India kedei gene railangbe teleupatbe Hindustan Aeronautics Limited Dornier Do 228 limbe geri ge mina hang 17 dungdau bui de lei ze kacheu lei. Meghalaya State ne India kedei ge railangbe tew ze wooden cart race, heching ne kateleube geri teri kanzube Evergreen Road, Karang Namlet, East Khasi Hills ge keramkeu hezie 30 kam mai ge teri kanzu helitbe bam gu lei ze sa lei. Aipau wooden cart race, heching ne kateleube geri teri kanzu helit rabe ze anui mipau mipaî gu rakha teilung churai zai ne anui mipau mipaî gu bachiam ibe tew'nring rai ra hangge aipau heching ne kateleube geri teri kanzu helit ra hang pungpat kai de lei ze kacheu lei. Marasam pau gabe sai sui ze aipau sports wooden cart race, heching ne kateleube geri teri kanzube ze Karang Sport nai Social Welfare Club ne teleu churaibe sport akat de lei. Aize anui North Eastern State ne tingkum 50 statehood day ngaube mai ge Karang Sport nai Social Welfare Club ne tingkum 50 panai kakhi chang dai debe gu ngi anniversary ge lei ze sa lei. India Meteorological Department, India kedei ge tingnai ibe nai tingnai siabe deu ge pesu rangtuâ ze bamme dui ne danai keramkeu hezie 11 ma mai ge sa ze anui North East India pebâm kecham kechambe ramme ge wang rabe hezie 4 hezie 5 lungge tingruikeu mi gu lei zai ne tingting kaikai wang leu gu lei ze pesu rangtuâ gai de lei. India Meteorological Department ne rang gai ze Bay of Bengal gu singkling ge cyclone hera tingkai gui kanruibe peranchibe gui ze bam ziegene mâtie mak ze anui North East India, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Mizoram nai Tripura ge keramkeu hezie 13 gene chu ze keramkeu hezie 15 tingkum 2022 changbe tingting kaikai gui ze tingrui leu gu lei ze sa lei. Indian Air Force, IAF gu limbe geri pe zi ne Chinook helicopters limbe geri Punjab, Chandigarh gene Assam, Jorhat ria somak lu sui ze limwang gabe gu record lu gai de lei. Indian Air Force gu marasam pau gabe ne rang gai ze Chinook helicopters ne India kedei gu limbe geri ruge lim somak lu sui ze lim tilangbe kunta sena pi ria limwang ze Punjab, Chandigarh gene Assam, Jorhat Airport kilometer 1910 ria limwang gai de lei ze kacheu lei. Danai keramkeu zie 11 ma mai ge Andhra Pradesh, Srikakulam ge train geri ne gi bei ze mina hang 5 chai di lei chime ruge Assamme mina hangchum chum la lei ze sa lei. Aipau pethâu siabe kahedaube pat gene chaidime mina hangchum zi ze Pasumantri Vajulu, Banisar Basumantri nai Risidul Islam zai mina hangna du nakaria changbe penai luichi mak la ri lei ze kacheu lei. Srikakulam Superintendent of Police, SP, police sipaîpeupeu ne sa ze Secunderabad Guwahati Express train geri ge dung ze bamme train tat ze bambe ge saudara hang heteu chen chak kai ze mina hangngeu train geri ne tatkeube hige kedat dabe opposite mpui gene Connaught Express train geri keu ze aime mina hangngeu du rail geri mpuiki gene patbe hige train geri ne gi bei ze pehî ge mina hangngeu chai di lei zai mina hangsame kahezam lei ze kacheu lei. Asian Development Bank, Asia kedei gu rangkâng seuki dilangbe ADB taige zinai keramkeu zie 12 dam mai ge Government of India sorkari gu besuitewme ne kechak rangkâng US dollar million 2 project readiness financing hangge rangkâng kahepuk ze hesui nsam gebe tatew agreement sign tew gai de lei. Marasam pau gabe sai sui ze aipau US dollar million 2 kechak rangkâng Asian Development Bank, Asia kedei gu rangkâng seuki dilangbe ADB taige loan lu gaibe ze Nagaland kedei gu heram leine ge mâ bam ra kenangbe mpui kaha zaine lesiki ramme gu facility ntuchu ze Nagaland kedei du dichu ntuchube ta ramme teleu ra hang rangkâng kahepuk kai de lei ze sa lei. India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne zinai keramkeu zie 12 dam mai ge sa gai ze pa ne United States kedei gu rezie teipeu President Joe Biden du mpaube hige rang gai ze India kedei ne heguang kedei dime hangge ketew kesak peipat ra kedakua ze la lei kane World Trade Organization ne heli de tew ra hang pheu gai ra kenang lei ze sa lei. Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze naka rehei ge kedeirei heguang dei dime ne num tewsing ra chilak tibe peting ge bam di de lei. Pelam âne penui luneibe ngau mak ze petrol, gari gu macha, oil, hemi dui nai fertilizers reheu gawang di ze bam di de lei. Pelam âne naka ge Ukraine kedei ge hereitew ze bam dege kedei perei pemik medai ne mami hungsang di ze hang di de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.